vai vai. Biele tua. Biele line sofo. Maria, sister Angale Angalofa. Taila wa sister mafuta mai. Taila molango. Alofa tu sister. Amen. Hi sister, hi beautiful sister Angale. Hello, so it's for pastor. After mafuta mai. Pastor Mike, kama miele tu ane yaso. Patalo fatu ya Margaret Sotanga Haftai mafuta mai kama miele tua sister Haftai mafuta mai pastor mai talo fala sunga pastor nanai Haftai mafuta mai kama miele tua le ainga Talofa sister au lei falitua la lei Florence nanai Haftai mafuta mai
Tai lawe lau sunga whawhenga inga na nai mafuta mai. Mi ia le tua lea so fō ngā mene. So fua malia whale tua Florence. Whaftai mafuta mai sista au lelei, anga alofa. Alofa atu sista mo oi. Amen e bi ele li ne so fo wa ia kan ngolongo mai tea I pese pale anganga e familia ia o tato loto le sa ya fo ma le so fo ia e ma wo ngai se bi inga le tu mai fo I vinga le tua. Ia e manuia I fo tato nganga. Amene. Ona o pese fale nganga I tato tua. Ia pese mai pese fale nganga.
Ia, ia le atua nei a sofou a. Ia, malo lava le unsa. Malo foi pale. Ia, malo foi fatoa a. Ia le ua o tatou whaanongolongo foi ma tau whaafofonga mai. I le maali e foi o pese-pesenga whaaleanganga a. E foi la i le whaamaualunga i le vi inga o le atua mō tatou uma lava a. Ina ia tatou avatu foi le vi inga i le atua i lona nofo ali. Ia e whapena foi ona tū lai ta maa a matalo mai ona a awa lofa ia i tatou. Lana whanau a e whamalulu atu foi. Wa le anga mai le telefoni. Whamalulu atu. Ia. Talo i le li e sau mai le telefoni le toto Yesu Keriso a. O mai foi le awainga i e whaalave mai o le a fola le finangalo le atua a mene i whamalulu atu ai le au mai moa. Ia ma le au whaafunga mai le tai ao. Ia, ai le i amatalia foi tatou por kalama. Ia, fia foi ai e avatu le whaafatai le tuanea sofo, amene. Tamano mātou atua pa ia o sila fia mai foi le langi e lau o fio tama. O le a mata foi le whaasoa la whanau ni tai au tama. Ia o le mana onga o lau whanau, ia i lunga ia i mātou ma whaawau mai tama le mana o lau whaunga. Ia i mātou lau whanau, ina ia mātou fola ina lau upu ni tai au tama. O ia le mana ma le alofa mai lau o fio, ina ia manuia lava i mātou uma. Ai tu mau lava i lau o fio tama lo vi inga o na Yesu. Amene ma amene. Ia o te aile a matalia le whasoa. Ia o te fia fo ia e talo fatu fo ni tai au a. I pa ia fo imane mamalo o se o tatou atunu o pele o Samoa. Amen. Ia o te whata lofa atu le au whainga luenga pa ia le atua. O te whata lofa atu fo i a la leo whale anganga umalawa i lunga o penga ta whailangi. Ia o lo lātou fola fo i le upo le atua i aso taitas. Ia whata lofa atu le aingo whatu atua le tino Keriso. Amen. Ia whata lofa atu fo i le sunga i whawhia ngainga. Le sunga i whatonu i a Mike malona wharatua i a Sarah ma le nofo halo. Ia ai o te whata lofa atu i a te outou umalava whawhatai lava lau sunga pasta ma le wharatua le ngā lulue fo i le kalesia. Ia whamania tele le atua i a te outou. Ia o leo te whata lofa atua i a te outou umalava. I le neitai au fo i le suafa manu malo, le suafa mamalu, le suafa matangofia, le suafa au le lei. O lo tātou alii o Yesu Keriso. Ia ai le i tātou atu fo le tātou whasoa ia. Ia ai au na tātou.
o le tatou tusi fai tau ni tae au. Amen. E maua mai le tusi e beru. E beru no nam tau pe sfuma tasi. Fai upo mua mua. Amen. A o le fatua tua, o le whaalangolango lea I mea ua wha moi moi. O wha moi moi iai, o le mauti noa lea o mea e le o vaia. Amen. A o le fatua tua, o le whaalangolango lea I mea ua wha moi moi iai, o le mauti noa lea o mea e le o vaia. Amen. O le whaatuatua o tātou loa ai na whaia mea uma I le awhionga le atua, na whaia mea uma ua waaia I mea ua le ali mai. Amen. Ia mana tua fo'i o le whaatuatua na watu ai fo'i a pelu le taulanga I le atua, lana taulanga I sili o na le lei. Amen. I lo kaino lona uso. Amen. O le whaatuatua fo'i na ave e se nai fo'i e noka whai mai o le tangata na fia ia I le atua. Amen. O le whaatuatua fo'i na whaua e noa le waa. A wawa mauti noa I noa. Mama tau. O le whaola tanga lea mo lato malona ainga. Amen. O le whaatuatua fo'i na toe mawale malosi o Sara e whanau wai. Amen. O le whaatuatua fo'i o Abrahamo, ma le ana o Abrahamo I le atua. Na tūlai ai I le nuu na pala awina, e alu I ai, e whai mona. Amen. O le whaatuatua. Amen. O le whaatuatua lea e tautala I le a fionga pa ia le atua. O le whaatuatua, o le whaalango lea I mea ua wha moe moe iai. O le mautinoa lea o mea e le o vaina. Amen. Whamai a le se whaatuatua le fia mai o ia. A wai tatau I le tangata e aluatu I le atua ona talitonu. O lo o soifua o ia, a wā o ia na te matua ia tau ia mai o ia. Amen. O le tele I o tangata whaatuatua lo ta ua le tuspa ia. Ai whai mai foi. Amo ia e wā ai mai. Amo ia e le wā ai mai, ai whaatuatua mai. Amen. Po lea, o le tala tuspa ia. I tangata ia pa ia na whaatuatua. Ele I tau nui mea na fola ina. Ai na whaatuatua Abrahamo, Sara, tangata pa ia o le atua, na whaatuatua o tangata o nu ese. Ai na whaatuatua, pa mai ana la toi loa mea na o mai ai peto I fo'i. Amen. Ai whai mai na sa ili nuu le lei o le wha le langi. Whai mai ele I mai le atua. A wā wa whai la tō. Wa whai le atua mō la tō atua. Amen. Na sauni ai le atua le ai mo I la tō. Ona ole wha atua tua. Amen. Amo ia ne tangata. Tangata sa whapena o la whioa I ma le anganga o le atua. Sa o ma le atua. Sa whaatasi ma le atua.
ngā le whinga tā, mea sa o iei tangata pa ia o le atua aia, na sa vavali le whatua tua. I ia le atua. A mai foi lai a tātou le, i le vai tau le nei tātou te ai, au le a tātou te maua fo le malosi, maua le ola, mai le atua, le tātou te le lalolangi. Amene. O le upula le atua le nei tai au. Au mai il fola fola. E a mai e toi whamanatu mai a tātou ma toi a mai le upo le atua. E a mai e whawhanga i o tātou wola whale nganga. E au ngai a tātou. Amene. E au ngai a tātou le upo a le atua. O le whatua tua. Fa mai le fionga le atua. A le ai se whatua tua. I le fia mai o ia. Wai te tau ia i tātou. Tangata whaonaina. Tangata whatua tua. Tangata kerisiano. Le aupa ia. Le tino keriso. Ona whatua tua. I le mawhai o nā tātou i luan matango fie. Ma le leo le atua. Malona whamahoni ia i tātou. Pe a le ai se whatua tua. Langai te tau le tangata o le iai tātou o na tātou taritonu o loo so i fua le atua i whaamavahaku. Amene. O ia na te matua i tau wia mai i tātou i le whatua tua. Po ana tātou ngaruenga tātou tio mai whai ma mea tātou. Ai a le isa o tātou whatua tua. I le fia mai o ia iai tātou. E tātou tangata umona taritonu o loo so i fua le atua e whaavavaha. Amen. Whaatua tua. Whaanango lango. Male mauti noa. I mea le o ai. O a kako. Whakoa whatua tua pea kako vai a kufo lele wa. E a tātou le loto whaila e le masarosalo. E le taritonu. Amene. Ai a tuu lau loto i le lii. Ma lo whaatua tua. E tali mai le tua i lona amia tonu. E tali mai le tua i lona whamaoni. Mai le se mea tātou te mawhaia ni nei lanu langi le tātou iai. Ma tātou soifu ai maola ai. Pe ale ai se whatua tua. Langa i ola ale tangata a mio tonu le whatua tua. Le tau talaiu. Le tusi a Roma. E ola le tangata a mio tonu le whatua tua. Amen. Ia le aupa ia. Le tino keriso. Le a ingo le whatua tua o eo mai mua mai ma whaafonga ma nei tai au. Taula lo whatua tua. Ia Yesu Keriso. Manana ngā ruenga mai ai lunga o sa tau. Na whamaringi na ilo na toto pa ia. Na ia whaia le tōni ola ma le taulanga ato toa. Lea whamangaloi na i tātou tangata na sala. Leo o tātou sapi ai nei manuia o le atua. Ona o le taulanga na whaia lo tātou o li o Yesu Keriso. Amen. Ia le a ingo le whatua tua, le tino Keriso, o le aupa ia, o le au Krisiano. Ia. Le yaso. O le a tātou ta ape fo i whi au mga ruenga o tiu te mawhaiwa le yaso. Ia e alu malau whaatua tua i le atua. Tūlau loto i le lii, tātou umalawa. Tātou umalawa.
e te tau o na tātou a watu atu au tātou loto i lea li. Ina ia whapena na lofa mai o ia. Ma ia whapena na tū mau mai lo na lofa ia i tātou. Amene. Ia ole upo al fola ia. Ne te iua wa faso sai I lo fafonga ia. Ole fola ia. Ia e longo atu lava. E tupu le fatu atu e le tau longo. Ia fionga le atu. Amen. Tātou sāwa vali ma le atua. Tātou wō ma le atua. Ia. Le au whafonga ne tai au. Tino Kiriso. Le au paia. Au Krisiano. We o wha fofonga mai ma mai moa mai. Taula lo patuatua ia Yesu Kiriso. Mali taulanga atuatua na ia whaia I lunga o sātau. O ani o tātou whawhita uli, o ani mea o tutupu o tātou wolaka. Lalo alu tafu o sātau o Kiriso tātou te maua I manuia. Tu ua o tātou tangata I lalo. Ai whaia ea le atua, ma tū matila le atua. Ai tu u lalo tātou tangata. Tātou wana ni au auna. A le atua. Ai o le atua, whaiva venga o le atua mamana, o le atua ia lofa. O le atua sili esi, o le atua na whaia le langi ma le lano langi. O tātou o le pale li I wana ngā duenga. E au na tātou whape atu I le atua, vi ia oe le atua e whaavavaha. Whai mai o lo uifo le mano wana angelu, to ina lua sifu ma le whaino nofo ali o lo ala nanga I le au ma le pō, e pa ia lava le atua e whaavavaha. Ia o tātou whaasoa nā ne tai hao. O le upo nā le atua. E tai ala inai o tātou tangata ili ne yaso. Tau tua nā. A tātou wō ne yaso. A wā tātou le ofo I maame le suafo lo tātou ali o Yesu Kiriso. Tu o le suafo Yesu e whaia ia ai tu o tātou tangata ma walalo. I lalo le tafu o le sātau o Kiriso. Ia, manu te leina ne yaso. Le anga le lei o le atua. Le atua le mātou ta māpa ia. Ia wai ufo I le whasoa la whanau ta mā. Whaftai tele ta mā I lo wanga le lei. Whaftai lo walofa, whaftai lau upu. Ta tala mai la o fio le atua. Lo walofa ia ta I mātou. Ta mā. Whaftai tele la o fio. Ta mā whamanuia I lātou uma na mai moa mai ma whafafonga mai nei tai au. Le a ingo le whatuatua le tino Kiriso. Lātou uma sa whapenana whatasi mai nei tai au. Ta mā whamanuia I lātou uma I le suafa manu malo o Yesu Kiriso. Ai whapenana tūma watu ta malo vi inga I la o fio I whavavau. Whavavau lawa. Amen, amen. Ia, o le tātou whaasoa na ai mo mori atu le anganga o le whawhasai te le lava. Sunga I whawhea ngainga mo lātou whaletua. Sunga I tia kono o mo lātou whaletua. Ia o uso matua ngane. Pele I le ali o alo mawhanau. O te whawhetai mo whawhetai atu mai le ta ele o lo loto. O na o le tō walo lofa I le atua.
whaftai lango, whaftai mafuta mai, whatalo whatfo le uso ya Natasha, le no vai atu mafuta mai, ia whamanu ia te le lava le atua, ia te oto malava ili swafa man malo o Yesu Keriso. Amen e maami. Soifua.